Tuáñr Allar hañsé dua magi do. Añára beggún jan basibar dua gorí do. E somot mazé Yunus nizor gá nize sini aiccé, añí Allar hañsóttu dái goi. Ó, dái no faribó buli, añí endilla dái goi de hétolla, Allaye doriyat mazé tuáñ baf aiyé buli Yunus ye bafi aiccé. Somot mazé tuáñ beci sokto ói aiccé. Doriyar gour ókkol yó beci dhoóñr ói aiccé. Héen óile tuáñ tíya garaibálla ki gorá foribó buli zahás ola ókkole Yunusore fusár goijjé. Yunus ye hoiyé, tuáñrar mal ókkol doriyat mazé felai dile bekar buli hoiyé, bana añí ekzonoré doriyat mazé felai do. Tuáñra añáre doriyat mazé felai dile tuáñ zotfot thánda ói zaiboi. E tuáñ óiye de hoilé añár hosúri zoriya óiye de buli Yunus ye hoiyé. Mogor zahás ola ókkole Yunusore doriyat mazé felai dibar bodola ítara sorot mazé foóñsibálla buli kucíc goríyore dar maijjé. Zeén óibo óuk, tuáñ beci sokto óiye. Héen óile zahás ola ókkole e manúic moronolla buli añárare hosúri nodiyó buli Allar hañsé dua goijjé. Baade hítara Yunusore doriyat mazé felai diyé. Yunusore doriyat felai diyé de somot mazé zotfot tuáñ tamai giyé. Baade dhoóñr mas uggúaye Yunusore gili felaibálla buli Allaye hókum diyé. Héen óile Yunus ye dhoóñr masór feçor bútore 3 din deri foijjonto táka foijjé. Dhoóñr masór feçor bútore táki baccót Yunus ye Allar hañsé dua goijjé. Baade soror uore Yunusore oli do buli Allaye hókum diyé. Héen óile Allaye arekbar Yunusore hoódde, "Uro, Niniwe cóorot mazé zo" buli Allaye wafes hókum diyé. Allaye Yunusore wá baiyé. Niniwe cóorot táke de manúic ókkol bára beci hóraf ói giyé goi buli Allaye Yunusor ata wá baiyé. Ebarot mazé Yunus ye hókum mainné. Niniwe cóor óilde beci dhoóñr. E cóorot mazé Yunus ye thári zaibálla buli 3 din foijjonto deri óiye. Niniwe cóorot mazóttu foóñiccé de somot mazé Yunus ye waz goijjé. Niniwe cóorot 40 din deri ói baade somot mazé borbad ói zaiboi buli Yunus ye waz goijjé. Allar hókumore Niniwe cóor ola ókkole biccác goijjé. Baade ítara bilkúl afsús fai giyé goi. Nobasíyore fottí tokkor maincé afsús fai giyé goi. E hóborore Niniwe cóoror razaye fúne de somot mazé íte yó afsús fai giyé goi. Ala guccá no óuk baade dil bodolon óuk buli Niniwe razaye acá goijjé. Hítara afsús faiyé de yían Allaye deikké de somot mazé Allaye sóiyi hítar nizor dilore bodoli diyé. Azab nodibó buli Allaye faisala goijjé, yíanor zoriya Yunus ye beci guccá ói aiccé. Allaye ítarare maf gorí dibó de yían aññí sinní buli Yunus ye bafi faijjé. Endilla siniyóre Niniwe cóoror bodola Taru cóorot mazé foóila ekbar giyé. Allare rahámot edde muhábbot asé de Alla de yían aññí sinní. Insán zati honíkkaye afsús faiyóre Allar hañsé toba goríle Allaye maf gorí dibó buli aññí sinní. Héen óile Allaye hítarare nomarile añáre maro buli Yunus ye hoiyé. Kiyólla buli guccá óiye de yían Allaye fusár goijjé. Mogor Yunus ye naraz óiye de hétolla Niniwe cóorottu neli zai baade murar uore boiccé goi. Beci gorom de hétolla e gasór sábare Yunus ye beci fosón goré, mogor e gasóre borbad goríballa buli kessúa uggúare Allaye di feçáiye. Tarfor din e kessúaye gasóre sábai baade gasóre cúana gorí felaiyé. Héen óile Yunusolla belol gorom sokto ói aiccé. Kiyólla guccá óiyo Yunus buli Allaye arekbar fusár goijjé. E sába de de gas aññí banaiyí de buli Allaye hoiyé. Niniwe cóorot mazé manúic 1,20,000or uore asé, añáttu hítaralla báfon sá noó néki? Sinta gorón sá noó néki? Niniwe zati ókkole bicí hóraf ói aiccé, ítara Yunus tarare bicí zalaiyé, híinor zoriya Allaye bicí guccá óiye, héen óile ítarare afsús faibálla buli Allaye huá baiyé. Mogor Niniwe zati ókkol afsús faibar bodola Yunusye ítarare azab faibálla mone hoór. Ar ítar ducmon afsús óibálla buli Allaye Yunusor ata huá baiyé de yían Yunusottú hoibálla buli mon no accíl. Hoóste, tuñí zodi Yunusor zagat mazé óile hondilla tuáñttu lagibó. Yunusottú zeén lager, zalaiyé de maincór babote tuáñttu yó hondilla lagibó. Ítara afsús faile tuáñttu kúci lagibó né? Ar noóile ítara azab faile tuáñttu kúci lagibó né? Foóilar fathot mazé dhoóñr fañs edde dusára fathot mazé gas loi nomuna banai mesal diyóre rahámotor babote Allaye Yunusore sóbok cíkaibálla mon asé. Allattú rahámot asé, héen óile añárattú yó ezzon loi ezzon rahámot dahón saá buli Isáye hoiyé. Allar kalam kitabot mazé insán beggúnolla buli Allattú sinta goré, insán beggúnor hórafi ókkolóre tíya goráibar mon asé, tuñí yó tuáñr ducmonolla buli endilla dua gorí di faribá né? Maf gorí don óilde bicí muckil, mogor Allaye añárar kosúri ókkolóre bilkúl maf gorí diyé, héen óile añára oinno maincóre maf gorí don saá. Allar kalam kitabot mazé Yusufor babote kissá ekkán asé. Yusufye bicí duk toziya faiyé, mogor Yusufye hítarare wafes bodola no lo. Hítarar uore hárami dil no raké, muhábbot raikké, híbare duk diyé de maincóre maf gorí diyé. Allaye insán ókkolóre ador goré. Hítarare foida goijjé, Yunuse e gasóre foida no goríyore sá maillé. Héen óile Allaye foida goijjé de insán ókkolóre bec sá malibó no néki? Hétolla insán beggúnoré Allaye zendilla ador goré, tuáñttú yó endilla ador gorá foribó. Tuñí demak loi hondilla gorí zindigir mamala hál gorár babote e bondubosor babote fúinno. Goto háilla e hudilla thaimot mazé wafes fúnibálla buli bol diya foribó. Thank you for tuning to Reach Beyond Australia. Join us again tomorrow evening at 1400 UTC or 7:30 PM India Standard Time on this same frequency of 11825 kilohertz in the 25 meter band.